Ngwenda mambe kũũtavya masyĩtwa moo, mũno mũno i syana, nĩ kenda ndianĩsw'e na ũmwini wa wathi ũsu. Yu nĩenda nambĩe va? Nĩ aje? Asante. Unaitwa nani? Naitwa Stella Ndanu. Stella Ndanu. Na kũu nĩwĩsĩ Kĩkamba tiw'o? Ama ni digital? Stella Ndanu, unapenda wimbo gani katika hiyo album? Mimi sana napenda sana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kwa nini? Naipenda juu tu. Ama ni venye ni ya kuabudu, si ndio? Naam. Ah, basi shukran sana. Si utasalimiana nyumbani, si ndio? Ni wapi? Mimi ninaishi huku Nairobi. Oh, wewe ni wa huku Nairobi? Naam. Ah, sa wapi? Harambee Sacco. Wasalimie sana. Sawa, si ndio? Aya, kijana, mambo? Poa. Wewe unajua Kikamba, si ndio? Eh. Kwamba ũtũkethye na Kĩkamba. Yes, na hata wewe. Amen. Yes. Yu wĩtawa ata yu? Kwa masyĩtwa makwa nĩtawa Isaac Musili Sami. Ĩĩ. Musili Sami. Yeah. Kuma va? Kuma Nzambani. Oh, Nzambani. Yeah. Oh, wĩ ata mamu, eh? Yeah. Ĩĩ, tie w'o wĩ syĩtwa. Wathi vala vata naw'o? Endete Nĩtũnga Mũvea. Nĩtũnga Mũvea. Yeah. Nĩkĩ? Wendete wathi ũsu nĩkĩ? Nĩw'aa wathi ũsu wĩ mbathima ngoonĩ. Ĩĩ. Kabisa, ũketha wĩ mwĩanĩe. Ĩĩ. All right. Ehe, mambo? Poa. Unaitwa nani? Stacy Mwikali. Stacy Mwikali. Sasa Stacy Mwikali, unapenda wimbo gani katika hiyo albamu ya Cheti cha Ĩtunĩ. Cheti cha Ĩtunĩ. Wewe unajua Kikamba vizuri, si ndio? Kwa nini? Cheti cha Ĩtunĩ, si nasikia unatamka vizuri. Eh? Ehe. Oh, huo wimbo ndo unapenda. Kwa nini? Kwa sababu inaniongezea upendo, inaniongezea nguvu, na pia Roho Mtakatifu inaniingia kabisa. Na inashuka, anashuka, si ndio? Enyewe nimeona venye we wimbo venye umeisakata. Hata nimeona venye umedance. Noma sana, si ndio? Ah, basi usalimia watu nyumbani, wawili watatu. Sawa. Mimi ningependa kusalimia watu wenye wako huko Kitui, huko Zambani. Niwaambia habari ninyi wote. Habari. Waambie vaa nĩvo thome. Sema hivyo, vaa nĩvo thome. Vaa nĩvo thome. Shika hii, haya basi. Haya, ndino, nikaenda twatiwa na mamu. No, nĩ wayu. Na nĩ mwenda mũsyaĩĩsya nĩwayonea, isu nĩ syana ila sinĩte na mweni ũla twĩ nake nthĩnĩ wa studio mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Habari, lakini we, nĩ ngwe habari chao. Nĩwĩsĩ nĩ na syana digital vaa, no mwana ũya wĩsĩ Kĩkamba. No tũtũngĩ twambĩa tuo Kĩkamba. Mekĩsĩ nesa. So, ũvoo waku? Nĩ kũseo mũno. Ĩĩ. Na ĩndĩ, nĩona nĩwateta ũsũnga kweli, wasũnga nesa. Ĩĩ. Mpaka yũtĩa. Ĩĩ. Yatheea. Yu nĩenda wambe kwosa mwanya wambe ũtavya ĩ masyĩtwa maku na vala umĩte. Asante sana, nĩ mũvea mũno. Karibu. Erastus, na ala maũmbĩthukĩĩsye. Kwa masyĩtwa nĩtawa Beatrice Kavutha wa Sami. Numĩte Kitui, vandũ vetawa Nzambani, ĩkanisanĩ ya EAPC. Vau nĩvo nĩthaithĩaa Ngai. Amen. Na wĩ mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Ngai? Na nĩ mwini, nĩthĩĩtwe nĩ mwini o kĩlungu kĩasa, lakini ndyaaĩsa kumaalũka Kenya na nthĩ ila ingĩ. Nĩwambie kumaala yu. Nĩ ĩndĩ ngwenda kumaala kya kũmini. Na ti ũseo. Nĩthũkũme Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ. Alright, na ĩndĩ ve mbathi twamba ithukĩĩsya mbathi ilĩ, Cheti cha Ĩtunĩ, etha ndinavĩtya, na Mtakatifu. Nĩw'o. Twambĩe na wathi wa Cheti cha Ĩtunĩ. Ĩĩ. Cheti cha Ĩtunĩ nĩ wathi wainie kĩeleelo kyaw'o kĩ kyaũ? Asante, nĩ mũvea mũno. Nenda kwasya wathi ũũ ũkwĩtwa Cheti cha Ĩtunĩ. Wathi ũsu naũnengiwe nĩ Veva wa Ngai. Cheti nĩ valũa ũnengawe mũndũ amina course fulani. Tolo ũndũ we wamina course ya mass media nĩwanengiwe cheti. Certificate. Ya, certificate kana valũa. Ĩĩ. Kya kwonany'a kana no ũtonya ũtangaasa vaa. Ĩĩ. Mũndũ e mwalimũ nĩwendaa asomea walimũ. Nĩ kana anengwa cheti kya kũtw'ĩka kyaũ? Mwalimũ. Ndeleva no taw'o, no mpaka ayũsomea ũteleva, anengwa cheti. License. Na ĩndĩ nekala nĩsilĩtye ũu neethĩa kyo cheti kya ĩtunĩ nĩ kyaũ? Nũndũ nyie mwene nĩ mũthũkũmi kanisanĩ mũno, na nĩnendete wĩa wa Ngai kuma ĩla natangĩĩiwe, na neetĩkĩla Yesũ ethĩwe mũtangĩĩi wa thayũ wakwa. Ĩĩ. Nĩnathũkũmaa maũndũ maingĩ vyũ, o ndesĩ cheti nĩ kyaũ. Ĩĩ. Kwoou wathi ũũ ũnambũkĩe kwakwa na kwa ala angĩ me na maũndũ mekaa, asomu, me na ivĩla, atongoi, na manengetwe maũndũ manene kanisanĩ, o na maũndũ nthĩ ĩno, Nenda ũmalilikany'a, nĩ wathi wa kũlilikany'a andũ kana cheti kya ĩtunĩ nĩ kũtia naĩ. Alright. Maũndũ asu angĩ maĩsa ũtũtethya tũtatiĩte naĩ. Ĩĩ, ũũ nĩ wathi mũseo. Amen. Na wĩthukĩĩsye ndeto sya ũũ wathi. Amen. Neethukĩĩsya kweli, nĩw'a nĩ wathi mũseo. Na ĩndĩ ve wathi ũngĩ nĩ Mtakatifu kana? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Na ĩnoona kwa kweli nĩ ta wathi wa kuabudu. Naw'o wathi ũsu nĩ kyaũ, nĩ kĩeleelo kyaw'o nĩ kyaũ? Wathi ũũ nĩ wa kũthaitha. Kethĩa tatangĩĩwa, nĩtaĩle kũnengwa Veva Mũtheu. Yesũ ethi kũya ĩũlũ ĩtunĩ, nĩwatũtiĩe Veva Mũtheu, ũla nĩ mwalimũ waĩle kũtũtongoesya maũndũnĩ onthe. O na ĩla mũndũ wethĩwa e na mathĩna, ethĩwa ũkethĩwa na Veva Mũtheu, ũkatonya kwĩsũĩa, ũkĩthĩa ve syĩndũ imwe ũtamba kwĩka. Na ũkethĩa wĩ na kĩvathũkany'o katika maisha maku na Ngai, nũndũ tiwe, ve na Veva wa Ngai ũla ũkũtetheesya kwĩka maũndũ. Veva Mũtheu. Kwoou tũkethĩwa na Veva Mũtheu, mathĩna no mathele. Roho Mtakatifu. Amen. Alright, nĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya nũkwona ena Jela, mweni wakwa mũthenya wa ũmũnthĩ, na etawa Beatrice Kavutha Sami, kuma kũya Nzambani, Kitui, vandũ vetawa Kangweni. Ĩtha ndinavĩtya. Wosa mbene. Nĩvo vau vandũ vetawa Kangweni. Na ĩndĩ nũkwinie mbathi isu ilĩ wasyona, na nũkwĩtha aitũtavya mbathi ingĩ ila winĩte. Neena naitũ kwĩsĩla fan page itũ ya Facebook, ĩla nĩ Kyeni TV, vaa nĩ Vothome. Tũma ũtũmani waku kana ĩkũlyo yaku ĩla ũkwenda ũkũlya kwa mweni wakwa ũla nĩ nake mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na nũkũũsũngĩa. Na namba ya ũtũma ũtũmani mũnini kana SMS nĩ 0794587588. Ĩsu nĩ 0794587588. Tũma SMS kana ũtũmani mũnini, na ĩndĩ nĩngwĩthĩwa ndiũsoma na mweni aikũsũngĩa ethĩwa nĩ ĩkũlyo kana woni wĩ naw'o ĩũlũ wa wini wake. Ndisyoka kwaku, Beatrice, nĩwatũelesya mbathi isu ilĩ winĩte, nĩwĩthaa ũtũtavya ila ingĩ winĩte. Yu nĩenda kwamba ũmanya ĩ, wamanyie ĩndĩĩ kana wĩna kĩnengo kĩĩ kya wini? Namanyie tene nĩ kana kanini, na kala kelĩtu kanini koka vaa. Ĩĩ, kala kosonga. Nũndũ neetwe na mĩsingi ya Ngainĩ. Na wethĩa inyakwa kana asyai makwa nĩmambundĩtye kũthi Sunday. Na naĩ Sunday wesa kwĩthĩa naĩ mwini ninyie nakũĩa. Na twasyoka kanisanĩ, ngĩtwa na ngina mũno. Na kwaya ũkĩthĩa no inyie nĩmĩtongoesye katika hali ĩsu. Kwoou namanyie tene vyũ nĩ mwini. Ĩndĩ weethĩa ndina mũsukumo. Ndikũmanya kwaĩle kwĩkwata. Tita nĩna ũla Yani, ndũmanya mwelekeo. Nĩnumĩla ngalĩ ĩva. Kwoou neethĩwe nĩ mwini kuma tene. Lakini ĩvinda ya Ngai ti ĩseo. Na ĩvinda ya Ngai nesa ũvike ĩndĩ wambĩa kũandĩka mbathi na kũrekodi? Ĩvinda yĩĩ navikie mwaka weyo. 2019, 2019. Nĩw'o nĩneewie mũsukumo wa veva wa Ngai. Kuma ĩla nanengiwe kanisa kana twanengiwe wĩa wa Ngai tũkwatĩĩe. Nake Ngai ambũkĩa na ũndũ ũũ wa kwina. Na wethĩa nyona ndikwandĩka mbathi. Mbathi syĩkaa kũmbũkĩa. Kwanzĩa mwei wa 10 mbathi sikyũka nilye nthĩ. Kana nĩkomete. Ndyũkĩla, nĩthi nandĩke wathi mũna na nengwe. Kwoou nĩthĩĩtwe ngĩka kĩu. Ĩĩ. Na ĩndĩ nĩw'a wasya wa mbathi syaku ndwandĩkaa syĩkaa kũka. Ĩndĩ ĩkũlyo ĩngĩ yakwa yũkĩte, i mbathi isu syũkangaa ata? Ũsomaa maandĩko ĩ kana ũkilya ũkomete o wathi ũyũka? Nĩtonya kũkilya nilye nthĩ o vandũ, ethĩa no vau mũsyĩ. Ngew'a wathi woka. Kana o nendete vandũ ngew'a wathi. Lakini mũno mũno, mbathi ii syũkaa ũtukũ. Na nasyĩw'a, nũndũ nona kasimũ kanini katonya ũndetheesya. Ngei ngĩrekodi mbathi isu nĩ kana ndikolwe. Audio. Ya, ndikese kũlwa nĩ ki. Ĩĩ, na ningĩ we, ũkĩthĩa ve na mũsukumo ndiamba kũtũlĩa. Ĩĩ. Na kũvikĩa o yuyu, wĩ na mbathi syana ata? Nĩna album ĩmwe, ĩla nĩmĩtĩte Cheti. Ĩna mbathi thanthatũ. Ĩĩ. Na mbathi ino thanthatũ nũndũ nĩtweew'a Cheti, tweew'a Roho Mtakatifu, ĩna mbathi ingĩ ta syĩva nĩ kenda mũsyaĩĩsya, etha ndekwata ĩvuso ya kũsyona, aimanye nĩ kenda avikie na kũsyona ĩtina. Okay. Wathi, vena wathi ũsu ũkwĩtwa Cheti, na ũteina wa Roho Mtakatifu, kana Veva Mũtheu. Na ve wathi ũngĩ ũkwĩtwa Mwĩai Sumbĩka. Nũndũ Mwĩai asumbĩka, maũndũ monthe nĩmaseũvaa o na va. Na wathi ũũ ũngĩ ninĩte naĩtye neena, Mwĩai Yesũ neena. Nũndũ wa maũndũ ala mendee, na mowau matakũeleeka, ma pressure, ma cancer, na mathĩna maingĩ tĩmonaa, we Mwĩai no aneene, no atonye kwĩthĩwa e na ndeto nzeo akaneena. Nĩ kwondũ witũ, na tĩkew'aa mathayũ maitũ meanĩwa. Kũu ve na wathi ũsu wĩtawa Neena Pia, na ve wathi ũngĩ ũkwĩtwa Asa Witũ wa Ĩtunĩ. Na ninĩte nĩ kana nĩvundĩswe maũndũ ma kĩveva. Nũndũ naĩtye, Mwĩai, Mwĩai, Asa witũ wa ĩtunĩ. Mwĩai, Mwĩai, Asa witũ wa ĩtunĩ. Maũndũnĩ ma kĩveva, Mwĩai neena nakwa. Maũndũnĩ ya ma Alright. Mwĩai enda kũneena nakwa maũndũnĩ ma kĩveva. Kwoou wĩtawa Asa witũ wa ĩtunĩ. Na ĩndĩ mwisho nĩnanengwa wathi ũkwĩtwa Nĩtũnga Mũvea. Kũtũnga Mũvea. Kwoou ona wini ũũ, nĩnalilikanilw'e nesa vyũ kana ti ũndũ wa kawaida. Ve na vata wa kũtũngĩa Ngai mũvea maũndũnĩ monthe. Ona twĩndũ tũla tũnini vyũ, tĩkatũngĩaa Ngai mũvea. Ĩĩ, ona ĩthakanyivĩte ata. Ĩkwoou wathi wa mwisho tũsua, Nĩtũnga Mũvea. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩ mwini ũla twĩ nake nthĩnĩ wa studio etawa Beatrice Kavutha wa Sami, kuma kũya ngalĩko sya Nzambanĩ. Na kethĩwa wĩ na ĩkũlyo kwake kana ũndũ ũkwenda ũmũtavya ĩũlũ wa wini, ĩsĩla nthĩnĩ wa fan page yitũ ya Facebook, nĩ Kyeni TV. Vaa nĩ Vothome, na ĩndĩ nĩw'a maũtũmani menyu maendee na kũlika kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũnini, ĩla nĩ 0794587588. Ala matekw'a kĩu nĩ kana nĩ 0794587588. Tũma SMS, ndũkatate ũkũna simũ. Wĩka ũtũma SMS kana ũtũmani mũnini, o tondũ ngwona mwendee na ũtũma. So, endei na ũtũma, nĩngwĩthĩwa ndisoma maũtũmani menyu, o tũendee na ũneenany'a witũ. Ndisyoka kwaku, Beatrice. Ĩla wambĩĩe kwina na wambĩĩe ũrekodi mbathi, ndoto yaku yaĩ yĩva? Ndoto yakwa yaĩ nĩvikĩĩe kĩla mũndũ w'onthe. Mũndũ w'onthe ũla wũmbĩtwe nĩ Ngai, nĩvo nthĩnĩ, nĩmũvikĩĩe kwĩsĩla wininĩ. Wĩthĩe wini ũũ nũũtavany'a. Ĩla ngwina, ĩla ngwĩthukĩĩsw'a, ndeto ila ngũneena, wĩthĩe nĩsyaĩ kũtethya mũndũ vandũ, nũndũ wini nũũtavany'a. Na nĩnĩsĩ, tondũ Mbivilia ĩkwasya kana nĩtĩtonya maũndũ onthe nthĩnĩ wa ũla ũtwĩkĩaa vinya. Kwoou ve na Ngai ũla ũkũthi ũmbĩkĩa vinya, na ũla ũkũmbũkĩlya, na ũla ũkũmbonekanĩa katika huduma ĩno ya wini. Kwoou nĩmwĩtaa ngwate kw'oko, nĩ kana nĩvikĩĩe andũ. Ĩĩ, na nona nũũthi vaasa. Amen. Amen. Asante kwa baraka zako. Ĩĩ, twĩ o vau ĩ, mbathi ii syaku ĩ, mũndũ ũsyenda, aikwata va? Mbathi ii syakwa mũndũ ũsyenda, o isi katika YouTube. Kuma mũthenyanĩ wa ĩyo, syĩ vau yu, mbathi syonthe syĩ vau. Ngai nũndethisye syĩ vu. Sikiza tune syonthe syĩ vu. Na vo vandũ vangĩ nalika vakwĩtwa Hemsong. Twambe kwambĩĩa vaa kwa YouTube. YouTube. Nĩsĩ watwaa mĩtũkĩ, nũnatavya YouTube ĩ, wĩtawa ata andũ mesachi ũũ? Asante, asante. Katika YouTube withi channel kyakwa kĩkwĩtwa Beatrice Kavutha. Na waandĩka Beatrice, nũkwona wathi, ethĩa no wathi ũkwenda, nũwona vau. Ĩĩ. Oh, na ve kĩngĩ ũtũtavya Hemsong nayo. Ĩsiko walika ũyũyu. Ĩĩ, si nĩsĩ walika ũyũyu. Ngai etete neema mbingĩ mũno. No vala vandũ nathi nĩkĩtye o neema sya Ngai. Ndiona andũ ma kũndethya na ma kũmbũkĩlya, na ma kũmbonethya vala naĩle kwendela. Hemsong, no vandũ ũtonya kũdownload mbathi syakwa, wa download ũkekalaa nasyo. Ĩĩ. Alright, kũu ĩvo pia. Ĩĩ, nĩvo, nĩvo. Aya, ĩndĩ maũtũmani nona mokĩte maingĩ mũno. Asante, asante. Ĩĩ, ve mũndũ ũkwĩtwa Mwende Mũtie asya, "Big up sis." Josephat Mũtwa asya, "Kwĩ sawa vyũ, tũvoyei mũno nũndũ wa corona." Okay, nake Josephat Mbiti, ũsu uma nĩ Josephat Mũtwa, nake nĩ Josephat Mbiti asya, "Tuned in all the way from Horn of Africa, Roho Mtakatifu, wonderful song." Joseph Mwanzi nake asya, "Msalimie sana Jose Nova Kitui, Mwembe Tayari wĩkilĩlye pamoja mpaka mwisho." Joseph Mwanzi ĩngĩ ayasya, "Nĩ Jose Nova Kitui tayari." Oh, ekosyokela we. Na ĩndĩ endeea na ũtũma ũtũmani wa kwĩsĩla fan page itũ ya Facebook, ĩla nĩ Kyeni TV, vaa nĩvo thome, kana SMS, kana ũtũmani mũnini nĩ 0794587588, 0794587588. Tũma SMS yaku, nĩngwona syendee na kũlika, na ĩndĩ nĩngwĩthĩwa ndisoma. Na nzoma maũtũmani ngalĩko syonthe. Vano nĩona ve mũndũ ũngĩ ũnũĩtwa David K asya ĩ. We David K tũneena va ĩtina we. Mũndũ ũngĩ vaa nake asya ĩ, etawa Mambo Mutinda. Nũnĩsĩ Mambo Mutinda? Kwanza, Mambo Mutinda twasomaa ĩmwe kĩlasi kĩmwe. Tweekie ĩmwe form 4. Na ĩ mwalimu wake. No ndavisya wa kwanza, nona andũ me ũtũmani mũno. Ambĩa ngethesye mũthoni. Alright. Aya. Ĩnatw'ĩka mũthoni. No wĩthĩwe kũu. Mambo. Mambo Mutinda. Yes, ambĩa ngũkethye mũno. Na ĩndĩ, endei no tũma maũtũmani menyu na nĩngwĩthĩwa ndimasoma. Ndimolanga nũndũ nĩmaingĩva mũno ĩ. Ngalĩko ĩno ya ũtũmani mũnini kana SMS, nũndũ ndienda maũtũmani mevingĩwa nza. Ũno yasya ĩ, kwa YouTube wĩyĩtĩte ata? Mũlilikanie ũsu ndaneew'a. Nĩĩtĩte Beatrice Kavutha. Alright. Ĩĩ. Na watũma ũtũmani wete ĩsyĩtwa yaku. Ĩĩ. We, nake no aisye syana isu nasyo winaa nasyo. Syana isu winaa nasyo ũkũlĩtw'e? Ĩĩ, ninaa na syana, nũndũ ona kĩsomo kĩla kĩ ũmũnthĩ nĩkĩkwenda tũnakye talent. Ĩla ĩtawa ata? CBC. CBC, sameta. Ĩĩ, na nũndũ nĩnonie mena inengo na nĩmena Ngai amasukumĩte. Ĩĩ. Nimeamua nisafiri na wao katika hii huduma. Ĩĩ, nĩnona ona we, mesũngĩle we, kali sana. Ũno nake asya, ĩ, wĩna mbathi nzeo, Ngai nakũathime. Amen. Watũma ũtũmani wete ĩsyĩtwa yaku na vala welwele wĩ, nĩ kenda wĩsĩthĩa no tũtambwa, naku nĩtwamanya wĩ ngalĩko yĩva. Namba ya ũtũmani nĩ ĩsu ũkwona kĩoonĩ wĩkĩwe vau, 0798587588. Ũno asya, msalimie sana na umwambie atie bidii, ataweza, ni Mũlatye kuma Kitui Mũtomo. Aha, amen, nake ũno asya, ĩ, nĩ Mũtune kuma Taveta, tũvoye nthĩ yitũ, Ngai amĩvosye nĩ kumana na corona ĩla yĩkw'o, by the way, yetete thĩna mũno. Mungu ampe nguvu, amtumikie kwa njia zinazofaa. Ni Cynthia Dan kutoka Makindu. Makindu nĩ kũya Makueni County, eh? By the way, vaa kwa mbathi syaku vala ikwatĩkana, syĩ nthĩnĩ wa nduka ino sya kũthoosya CD syĩkw'o, kana? Yu nĩndĩ nanzie kwĩthwa nasyo, nĩna CDs. Ĩĩ. Na mũndũ ũkũna simũ vaa, kana angũnĩa, nĩ sure no akwate kwa mĩtũkĩ. Alright, ĩĩ, nangie kũisambasa kũu matukanĩ. Atonya kũkũnĩa ata? Atonya kũkwatya ata? Nambanĩ yakwa ya simũ. Yĩva? Ĩĩ, mũtavye. 0724 656 318. 0724 656 318. Alright. Wangũnĩa, nĩtĩkũneena. Ĩĩ, aya, ũngĩ vaa asya, nataka kuuliza huyo madamu wakati anataka kuimba nyimbo zake zinakamu akiwa amelala ama huwa zinakamu wakati mgani? Maswali kuma kwa Jackson Vundi, Telesia kuma Mwingi, vandũ vetawa Yũmbũ kana Kandara. Na ĩndĩ, o ũsu, kana nĩmina ũtũmani wake nĩ kenda ũmũsũngĩe. Vundi Telesia kuma Mwingi, vandũ ve, oho. Syana, aha. Syũmbũ syana isu wĩ nasyo nũkwenda kwongela ingĩ? Nũkwenda ongela ingĩ? Nĩkwatĩ nĩsyo ũsũnga. Kũsũnga. Nĩkwatia, bwana nani? No mũsũngĩe? Ĩĩ, mbathi isu kwananĩsya nũndũ wa ngũlya, ndangũlĩtye nĩkwataa va. Ĩĩ, mbathi syũkaa nĩkomete. Na nasyĩw'a nasya nendaa ngĩ record. Kana saa ingĩ onilye nthĩ wathi ũyũka, complete ũyũka. Ĩĩ. Na ngũthi ngĩ record na simũ. Nĩ kana nĩse kũseũvĩsya ĩtina. Ĩĩ, kwoou Ngai ethĩĩtwe endumĩanga mũthembanĩ ũsu. Okay, ma'am, God bless you. Nyimbo zako zinanibariki from Koki Sami. Ai. Ũũ nĩ mwĩĩtu waku. Hata yeye ni dancer. Nĩ dancer? Nĩkwatĩ mũsyĩ w'onthe kwa inengo. Aya, no, madam ũsu e sawa, ona dressing syake syĩ na ĩsomo, nĩ Mister Caterpillar wa Mwingi. Alright, kwanza mwĩkĩlo watuĩka wĩ na heshima. Aya, show yĩ sawa vyũ. Aya, ũsu ti wakwa. Ngethesye Beatrice mũno na ũimwĩa ena wĩa mũseo mũno, Ngai na namũkwate kw'oko. Amen. Ninye, amen. Cosmas Mũĩmi nĩ vaa Embakasi. Na ĩndĩ motũmani mokĩte. We, simũ ĩkũvoa. Mambo, poa sana. Kwa ngũlĩlye mwini ũsu kana no atetheesye mũndũ ũkwenda ũthi studio. Kwanza vau akũlye ĩkũlyo ĩseo mũno. Ĩĩ. Nyie ĩla nĩnendie kwina nĩnee na thĩna mũnene. Nũndũ ndinee mũndũ nĩneesĩ. Ĩĩ. Na neekie ũu nakũnie simũ katika studio ĩvu Kitui, ĩtawa Wĩkwatyo. Nyie neesĩ andũ marekodiwa mbathi katika studio isu. Yĩla nakũnie vu nakwata mũtangasaji ũmwe wĩtawa Peter Patel. Ambĩa Beatrice nĩwavika. Ĩĩ, na akũtetheesya. Ambathĩa vala naĩle yu record mbathi syakwa. Kwoou nĩ tayari kũtetheesya mwini w'onthe ũkwenda kũrekodi mbathi syake. Nĩ Judy kuma Wote, big up sana, nasikiza nikiwa na Helen. Na ĩndĩ motũmani nĩ maingĩ, kana masome kwa mĩtũkĩ nũndũ wa masaa. Mwambie nyimbo zake ziko poa. Ni Alvin Mbithi kutoka Ilatu, Makindu. Congrats, Beatrice, you will go far in Jesus' name. Penina Mulu, Kitui Chanika. Nĩ meka madam huyo ako sawa. Mwingĩ ũngĩ asya ĩ, ni Agnes kutoka Makueni. Mungu abariki sana, akuze talanta. Amen. Msalimie sana, ni Dennis Musyoki kutoka Malindi. Corporal Steve Mitamboni, Kitooni Market, a very true and inspired testimony. Twana tu twĩ sawa vyũ. Volume 2 yakwa ngatwĩta. Amen. Amen. Mwana ũsethaa mwini akenda twana tumu. Nĩngũmũnenge twana. Chini TV, mũkethye mũno na wĩmwĩa tũkakũna collabo nake naeka. Ũno asya ĩ, Chini TV mũkethye mũno na wĩmwĩa tũkakũna collabo nake na naeka ũkũna kĩnze kya mbenga nĩ mũtongoi Patu Mwane Boys. Ii nĩenda andũ mavĩndũke. Ĩĩ, ũsu nũkũvĩndũka. Ĩĩ. Wĩna mbathi nzeo, Ngai nakũathime. Nĩ Mwĩkali Mũtukũ kuma Mũkũyũnĩ vandũ vetawa Thũi. Ngai na mwathime mũno. Amen. Na ĩndĩ wa maũtũmani vaa mokĩte, mokĩte. Na ĩndĩ director Mister Albert, ndyĩsĩ nĩnateka syana ata nĩkenda nĩminũkĩlye ũneenany'a. Kĩthesye Beatrice Kavutha na ũimwĩa ekĩe kĩthito wininĩ ũtavany'a na ndeto sya Ngai, alafu muombee nchi yetu ya Kenya juu ya corona. Ni Lucy na Elijah kutoka Masii, na wasalimia sana watangazaji wa Kyeni TV, nĩtwaketheka. Na ũngĩ asya nĩ Peter nĩ va ĩvuku vuku, ndĩsĩ nĩ ĩvuku vuku kana vetawa ata ĩndĩ? Masyĩtwa amwe va, tĩmũkwatĩ nesa mũkethye mwini ũsu. We, maũtũmani maingĩ va. Ngethesye sũsũ mũno, nyie nĩtawa Daniel Mbathi Ruben, no ĩmwĩa eke vitii mũno wĩanĩ ũyũ wa Mwĩai. Naketheka. We, Beatrice ako sawa kabisa, mwambie endelee vivyo hivyo. Ni Kataa wa NFM kuma Kiundwani Market. Oh, ii, wewe mtangazaji, eh? Amen. Alright, na ĩndĩ ũnona akĩasya ĩ, mambo, ambia huyo madamu wakati anaimba asisahau kuomba juu ya corona, aki nĩ Mũthami Tito kuma Kandara. Ehe. Amen. Wathi wĩvo wa neena Mwĩai. Neena. Nũkũthi ũneena. Ĩĩ. Nũndũ wa Kenya. Yes. Vala tũvikie mwisho. Mwĩ Yesũ no aneena. Ĩĩ. Nũkũneena. No kwĩsa ũtũvosya. Ĩĩ. Ĩĩ, nũndũ nĩetie via mũno corona. Ĩĩ, ni Patrick Munyao kutoka Makueni, Kitise, naomba mtuchezee wimbo moja niburudike na familia, asante. Director no zio mekia kawathi kamwe tũiminũkĩlĩlya. Mũkwetye mũno aende ou nĩ kũseo, nĩ takriban kuma Makĩndũ, Ngai amũathime mũno. Amen. Na ĩndĩ SMS nĩsyaingĩva mũno pyũ, pyũ, pyũ. SMS siingĩvĩte mũno, na ikini ve ngalĩko ĩno ĩngĩ nayo ya FB. Kwa ala me ngalĩko ĩsu, namo mekwenda ũtiwa ĩtina yasya ĩ, mambo yambĩa ĩ, nye ndinasya wasya ũu wasya. Ĩndĩ huyo ni mwalimu wangu Eras. Oh, kumbe mwalimu waku. Yani we ne mwanafunzi waku ũyũ. Mwanafunzi wakwa. Nĩkwatya sawa kĩlasinĩ. We? Yeah? Ona ndũkainene. Aya, twekele vau ĩndĩ. Vipi bro? Oho. Okay. Bwana Mailo, Samuel Mailo no kwatia na kĩu waweta nĩ kĩũthĩnĩkĩwa o kwa mĩtũkĩ. Twĩminũkĩle nũndũ nĩona masaa maitũ maendete, nao maũtũmani mokĩte, nĩenda ũmasome ĩngĩ kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Ĩndĩ nĩenda kwamba kũnenge mwanya, wambo tũtavye ĩ. Nthĩnĩ wa wini waku ĩ, nĩwĩthĩtwe na maũmũ methĩtwe vo challenges? Ĩĩ. Nthĩnĩ wa wini nĩna challenges kana nĩna maũmũ. Lakini ũmũ ũla mũnene vyũ no wa time kana masaa. Nũndũ nĩthĩawa nĩ mwalimũ, nake Ngai nake nĩwetete mũsukumo ũũ wake wa wini, na pia nganengwe kanisa. Yeah. Ũũ inibidi ya saa ingĩ ũtukũ ndikomaa. We, iwe no ya mwingĩ. Ndikomaa nende kwĩka kĩla Ngai ũkwasya nĩke, na nĩw'a nĩsukumĩtwe ũkĩthĩa kwĩkomeka. Wĩa nĩ mwingĩ mũno. Nĩthũkũmaa ũtukũ na weekends syakwa ndyĩsa kwoneka. Nĩ kana nanĩsye kĩĩ kya Ngai, nĩw'a kĩ kĩnene mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. We wĩ mwalimũ, wĩ na kanisa. Wasya wĩ na kanisa wĩ mũtavany'a. Ĩĩ, nĩ nũndũ no neew'a ũndũ wĩneena nĩw'a ve na ũtavany'a wĩ nthĩnĩ. Ĩĩ. Na pia wĩ mwini. Amen. Lakini yu, Amen. Nũndũ wa kĩla kyendee, nĩ mũvingĩte sukulu sya mwĩ mũsyĩ. Ĩĩ, yu tũmĩa mwanya ũyũ kũthũkũmanga Ngai mũno. Ĩĩ, ndũkona nũkie kũu. Ĩĩ, na nũkwendee, no ũthi kũngĩ kũnene. Amen. Lakini kũu nĩkw'o kwĩthaa kwĩ kũnene mũno. Amen. Ĩĩ, vaa nĩvo thome. Na ĩndĩ nũndũ wa masaa ĩ, eka namba ũsoma maũtũmani elĩ atatũ, nĩ kenda yu nene syaku sya mũthya. Nũndũ asyaĩĩsya nĩ aingĩ vyũ, na inamavingĩa nza mesomena. Nĩw'o. Nĩũkũlya kwa ndaĩa mũkũlye atũngĩlĩĩle namba yake ya simũ. Aya, namba ya simũ, 0724 656 318. Alright. Naweza kukupata kweli ukanisaidia kutokea Bahati wa Emali. Nĩkwatia no ũsu no akũmanthe, tiw'o? Ĩĩ, no amanthe. Nyimbo zimenibariki sana. Amen. Ndi mũisũ. Mambo nĩ mũvea, nĩtwathimwa mũno. Ninye Brian Tony wa Mutha. Mkoaje studio? Salimia hawa watoi sana. Ni Blair kutoka, we, Itel, kwandĩka kĩndũ kĩtheu akĩsomeka, nũndũ saa ingĩ mwĩmbandĩkĩa syĩndũ ingĩ vaasĩsya mwa. Nĩmũkwetye, mwambie atuombee sana. Ni Joseph nikiwa Wajir. Welola kuma ngalĩko sya Wajir. Nĩ Rose Koki kuma kwa Kĩlũĩ, nĩ mwĩa ekie kĩthito wĩanĩ wake. Alright. Ĩndĩ wĩwa wĩkĩe kĩthito. Nake nasye, wĩna mbathi nzeo, Ngai akũathime, nĩ Mwĩkali Mũtukũ, na ĩndĩ akwasya ĩ, Nathani kuma Mũkũyũnĩ, kethya mũthũkũmi wa Ngai, na wĩ mwĩaĩ, atũthaũkĩe wathi ũmwe. We, by the way, ĩ, ve kawathi, twinĩe kawathi o kamwe tu, o seconds 30, ũtũkũnĩe live. Tũiminũkĩlĩlya. Nenda yu twinie yu, we wĩ vaa yu wini. Nĩ chorus kana what? Ĩ, o ka chorus kanini tu. Ĩ, nĩ kenda andũ mamanye kweli twĩ na mwini. Asante, asante. Nĩtũnga mũvea kwa saa ĩtunĩ. Ĩ, mũvea kwa saa ĩtunĩ. Maũndũ ala Mwĩai ũmbĩkĩte. Maũndũ ala Mwĩai ũmbĩkĩte. Nĩtũnga mũvea kwa saa ĩtunĩ. Mũvea kwa saa ĩtunĩ. Alright. Aya. Ngũlĩlye mwini ũsu amũie kwina cheti nĩkĩ, na ndyaona Mbivilianĩ cheti kana aina woni mwaũ na kĩeleelo kyaĩ kata aexpectia kyaũ kuma wathinĩ ũsu? Ũũ nĩ mwini mwenzako wetawa Maurice wa Mĩsengwa kuma vaa Mũlolongo. Ehe. Asante sana Maurice. Yes. Nimefurahia kusikia hiyo. Cheti, nĩneleisye cheti nĩ kyaũ? Ĩĩ. Na cheti nĩ kũtangĩĩwa. Maũndũ asu angĩ, ona wini, wambĩa nĩ mwini. Ĩĩ, ona mwini. Wini, ũũ wakwa na ũũ wake, ĩĩ, ti cheti kya kũthi ĩtunĩ. Yes. Tũtatiĩte naĩ. Ona ethĩwa wĩ mwini. Ona ethĩwa wĩ mwini. Wa gospel. Ona wethĩa nĩ mwinaa nesa vyũ matu mathea. Ĩĩ. Ũtatiĩte naĩ, ĩĩ, kazi bure. Alright. Kwoou no mpaka twatia naĩ sitũ. Nĩkyo kĩtumi nainie wathi wa cheti kya ĩtunĩ. Ĩĩ. Nĩ kũtia naĩ peke yake. Alright, Mister Na abarikiwe sana. Ĩĩ, director wakwa Mister Albert embĩa masaa maitũ nĩmathela kũu. Etha ndinasoma ũtũmani waku, tafadhali nũndekea. Nũndũ maũtũmani nĩ maingĩ vyũ malika mpaka simũ syakwa syonthe syenda ũvoa. Asante. Kwoou ketha ndinasoma ũtũmani waku, ndekee mũno, tũkomane mwendonĩ wa saa 3 nthĩnĩ wa thome wa maũvoo. Nĩngũsoma ũtũmani waku. Na ĩndĩ yu, nĩũnenga mwanya ũneene ndeto syaku sya mũthya, tumalĩte na wĩkethya elĩ atatũ. Ĩĩ. Ndeto syakwa sya mũthya nĩasya, mbathi syakwa nĩmwĩthukĩĩsye mwai YouTube nĩmũsyona, na mũndũ wĩthĩwa ena thĩna namba ya simũ nĩnatia, nĩ kana wĩthĩe nĩwangũnĩa twakwatĩanĩa maũndũnĩ onthe. Na kĩngĩ o ũndũ mwangũlya tĩvoye Kenya, nĩendee kũvoya mũno, na ngĩĩa athũkũmi ma Ngai yu me wĩanĩ nĩmavoye nĩ kwondũ wa nthĩ yitũ. Na we Ngai nũkũthi kũneena nĩ kwondũ wa kĩla kĩendee. Vala twavika mwisho, Ngai ethĩaa na ũsũngĩo. Na ningĩ ndikwenda kũkethya Akamba onthe vala maĩ mambĩthukĩĩsye. Ĩĩ. O na ala angĩ meloelete, nĩnamakethya na namea nĩmethukĩĩsye mbathi syakwa, na Ngai nũkũthi kũneena namo kwĩsĩla wininĩ wakwa, nĩkwĩthĩa nĩ mũnene. Amen. Amen. Alright, so wasyokethya ĩ, ngalĩko sya Kangweni. Yes. Ũkethye kanisa, ĩĩ, na wĩkethya andũ onthe ma Kangweni. Ĩĩ. Kangweni nĩ vesi mũno. Karibu, karibu huko sana. Kwĩ matomoko kana kwĩ kyaũ? Kwĩna matomoko, mavela, matimu. Syonthe. Kwĩna syĩndũ syonthe. Amboveta matimu, ĩthĩa mavela. Ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũkwĩtha watambanya nakwa nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩmwe kwa ĩmwe vala neethĩwa nake mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Ngai nĩ Beatrice Kavutha wa Sami, na ĩndĩ nĩwethĩwa mũeni witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kĩlungunĩ kya Entertainment Friday. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, tũkwatĩanĩe mwendonĩ wa saa 3 nthĩnĩ wa thome wa maũvoo, ngũnengelelye maũvoo, na ĩndĩ ĩtina wa maũvoo ma saa 3 twĩkwatĩanĩa nake Kayeye, nĩkwatĩ ĩngĩ nĩmũmwĩsĩ nĩ comedian. Kũu twĩthĩane vo, ndũkatete kũthi vaasa na Kyeni TV. Asante. Asante.